Değerli izleyenler, bu hafta programımızda Bingöl'e geldik. Hacı Mahmut Seçkin amcamıza misafir olacağız. Bingöl'ün merkezinde Uydukent mahallesindeyiz. Depremden sonra inşa edilen bir mahalle, 2003 depreminden sonra. Burada Hacı Mahmut Seçkin amcamız oturuyor ve ona misafir olacağız. Hayatının tecrübelerini ondan almaya çalışacağız. Evet, dediğimiz gibi bu hafta Hacı Mahmut Seçkin amcamızın yanındayız. Onun misafiriyiz. Bingöl merkezde oturuyor. Tabii konuşmasını Zazaca dilinde yapacağı için İbrahim hocam bizlere yardımcı olacak. Hocam inşallah konuşmamızı Zazaca yapmaya çalışacağız. Önce Seydamızı bir soralım. Selamun Aleyküm. Aleykümselam. Hacı amca nasılsın? İyisin inşallah. Sağ olasınız. Allah razı olsun. Sağ olasınız. Allah'a şükür. Evet hocam buyurun. Gel temaşa ma hemme sılam alışma ser en programı inşallah Hacı Mahmud Dareni mezrara mayet kıseken yani kuam hayat xod seko çi sarı şu ama ma inşallah taraf basken xalo sılam alı teserif. O inşallah ma çend sualu tra persken اول ما قال که ما ترى پرس بک تکوم بنا yani hayat خورا بحث بک yani aileş ما چرام ya. ما شي حياتي شو ما ايش ما قصدايش ما هر شي كوت ما واسه قصدايش بارد نكر نكر اي هاد بركيد على بيس شي قصدايش تبع yani ما بنا خور بحث بک yani تشوا امید dünya. لا ما صح. O ma dünya Allah Allah ma dünya yaşamış bi. Göre hal xura ma tadi yaşamış bi. Komen mara bawer keno, komen xura bawer keno. Ma صح. Allah Allah ma rasiyani bir huzur xu. Asqal çarek ma şunu. Ma kotana yalancı dünya ma tadi min ma seker. Xalo yani inşallah en program yani mesela in gösteri ma in temaşe ma yani in ihtiyar ma işte ma ma bina hayat in ra ma amr in ra ez sare in ra omeşi ma bina gösteri in bek yani o cihet ra ma qayl hana bina xura qısa bek yani ta hayat xura bina çi bek. Qıstayış o şu şu qıstayış ma şu ma şu hayat ma nem taliman von von Sotoşu da böyle Firavun vat kimsin gel içeri sünürdün ya hayip yaşındı von tabi ne huma huma şeri persen von tukum o zaman tabi monan والله ما شيء هما تيجا دعوة كما كذا خمل معي جرني خالصين الأخوان herkes قاس خرا دور كان خمل وتذا monan حلا سوني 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 الله سكن ما لا ما سكن. خال حاج محمود زاف قايل hayat xura bahs bek beka ana mütevazi rava inşallah ma başka cihet ra tıkı soru cira persken xalo yani mesela kıştıt cumhurdit işte rençberit yani mesela tıkı mesela muhakkak di yani saret raşi eşken mar yani e mesela ona çen havin ra bahs bek pir şimdi vira mesela hol bana xarab bana mesela bağlı akıl vakit akıl şey hem şunu bir şey ma vira ma niye mesela ona kısıp kere hayır ma zaten ma için şey ma niye mesela vakit şma dünya senin hayat senin İslamiyet senin dünya herkes koyuyor koyuyor ne var herkes de. Yo yo re nîva tu zê min ya zê tu. Her kes van zê min a. Heta resa we îro. Yo zê nîva tu zê min a zê tu wa. Ap Hec Mehmud ma mesela în gueştarî ma temaşe ma mesela ti qayîlê yin ra çi vaj yani yani çi bikere çi yani yo nasihat ser yo vatiş ser teşkin yin ra vaj se? Ma vasite birim her kes xwe aye xwe qebûl ken yona aye yona qebûl niken. Eger se qebûl ken se vatê Allah qebûl niken. Dunya bê avayî heta bana xirabî her kes von ez doğrî wo. Yonê nî ti doğrî. Her kes von ez doğrî wo. Mesela eka çi rueji bin nizdi yani inşallah Allah nasip bik bad yona hefte ma rueja Ramazon depişên Allahu Teala rehme xwe ra ma dûr nedepiş. Yani mesela ê Ramazon verîn rueji verîn yani mesela şima dew dêv şima hemo nîomev tiya yani ê Ramazon verînon ra ruejon yî ra zehmetî yî ra o hewe atmosfer yî ra têşkê mar bine behs bik. Lazim estağfurullah her kes xwe wext xwe zê xwe rojê guret. Her kesî wext xwe zê xwe nimaj kerd. Yî nîvon zê min ya zê tu her kes on zê min a. Her kes doğru doğru nîv her kes on zê min a. Ma başta doğru ürün peri nêken doğru tira kota. Dina kota dalavere, dina kota zuro, dina kota fel. Rojê wextin sinênî yani. E rojê wextin ma guretin. Mesela ma gureti şey, gureti kotin. Namaz mağrib, mağrib değil. Ağzı ağzı den. Vengşin herkes, herkes pe ağzı fatrin. Fatay xud kedi. Ve ekejini hana ne zaman ama o seker. He. Mesela millet eka rojê hina wena o alera ne tersen ne şermayana mesela wext şima dana devonu çoy hina werted rojê xu werdin ve mesela yo çi Ne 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 ne. Rojê wext omen herkes rojê xu gureti. Vati ey rojê ey rojê ma rojê geni o vaxt ağzı herkes pe ağzı fatrin. Rojê kedi aşık rojê gureti. Aynen gureti. Aynen niye gureti zaten eşkara gureti. Vati ma rojê ma rojê Aynı gureti gureti. Çik dene beşinci illa ma rojê. O öyle kot fen kot haram. Çaz onuma varsa. Te eka ibadetan xu ser, namajan xu ser, taat xu ser te yani hana sini eşken te eşken te tiya ki namaz xu ken tişen comi yani rahati te eka sinina. Rahati ma eğer beş ekas, el on ekas, eğer beş comi, comi xwar xira, comi xwar önemli. O vakit komu cara nir, kede bu ama fenno varazen pe eddon kıştıracı el on rejniyin, uçağını ekajniyin, o kom beş gel. Kelle istedi şu gel illa racı racı o. Allah Teala may domazona iş illa gerek ama bir yere. O yüzden niye xora zaten niye. Xal Mahmud bene neweşiz beka hana zav qaylniyo xura çibik ma zavye nidon tengasi ser Fatma bene ran çend hef sualı tera persken Xal Hacı çend qıştı est? Eka. Piser. Eka qayba. Şiri şiri la çarkeni. Qıştı hemi cetti de yani hemi oni tiya cetti de. Rek ne dimin her yon cekde ben melketi Yani e qıştı zetiya niyetira dür yani te, yani yine mesela tqayl vajse mesela ka cetti ve tqayl ve yine bivatise. Ez qayl ve ayo Allah vati peygamber Allah vati o kitab Allah vati ez qayl ve mahul o bakar. O ekez herkes xozdi xok. Ez qayl ve ma o bak. Ekez herkes xozdi xok. Yol yol nikam. Mesela mavajaka Allahu Teala yani rana mesela neveşi tira veşi bit mesela ehtiyari tira coni bit yani te hana yo halet alara çı vaştı yani. Allah Allah aya Allah Teala teklif mukerdi. Namaz namaz vaz vaz. Ma ya Allah da vaştı. El onra nivazan o tavaz ziyad nivazan kimiz nivazan. Evet. Çağrı TV eke güçleri maken, temaşe maken yani tıkayla ezde güçleri maken, temaşe maken yani gel hemen ra tıkayla çı var yani tı. Çi yo çi vane yin re? E qayila aya Allah vate peyxember Allah tesdiq kerd ez qayila aya vayî. Ez qayil ne dergis biv, dîn ma dergis biv, dünya ma dergis biv, qesdayış ma dergis biv, her çi ma dergis, ez qayila çik, çik dergis nêb. Ez qayil ne çik dergis biv, çik dergis nêb. Allah yew peyxemberî heq o û vateyê yin iz heq. Xalo eke Omnon comi akerde, medrese akerde, millet işte şına dersi Kur'an gena, tike dersi Kur'an don, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem von o ze miyon şımat en xeyli von ze Kur'an muson ve musnon. Yani muhakkak mazon ki tiz inşallah en ilim ra bine nasip gurot. Yani ma qayil ki te et, en ilim xu ça tahsil kyo, hatta ça tahsil kyo. Ana la bahçe vallahi ez başta ma ziyad baş xara horlu ma keybi baş xara horlu. Hermeni kuaracı mübayeleti kuaracı. Ez qayla aya Allah vatı peygamber Allah tesdik kerd ez qayla mu aya o hadarısı. Ay de pes ayısı. Yani te ilim xu ça wend, hatta ça wend. E me tiki gore xora me tiki var. Ma ma non kuare nek ma tiki ca wen. Yani ma İslamiyet sonrasını ve eğer ma non kuare nek ma non kuare be kuare ma nin sonrasını ma nin sonrasını. En en peni ma tıra yo sual persik mesela hayatta tomi yani en arat te çanser yani çanser tamir be maul ay persik. Vallahi ez nizanim ma qiye xora wişt ve ma del berar meni ma gire ma yavan meni ma kez meni ma devud meni ma yavan meni ma şevir meni ma zahmet di ma şu bidi bidi ma rasen hal ma rasen hal hal hele Allah Teala Eka çanseri ve xal hacı. Eka hana 90 yaş oldu. Evet yani neveseri ve Hacı Mahmud yani xalım arana qayil ki yo sual peni ma persek yani hayat mesela teka hana bon khuddama yani hayat azı yo mesela bir mesela tipe bir şa veya tızap bir tenkana yo mesela te yani te eşkin var var yani gerek tipe bir şa ve bir tank. Ez niyeşkene baş. Aw me de şa me zira bir timyo. Hen kimyona nivejiyana bir timyo. Ma vaz diye kanaca kim kanaca zor kanaca doğru kanaca. Az zor doğru piyav niye niye zalqin. Çok zor ama baş. Xal Hacı Mahmud şmarvon ki alim malo yani acaba çı yani en nomu çaromu çı şmarvon ki alim malo. Malo yani malo alimi. Alimi xoş ilm tahsil kere bir alim. Yani ana nomun yapa pirik ma cumi veraşt. Yani vate ivernun ma o çevre ma haber male ma devdar male ma. Pirik ma cumi veraşt Diyarbakır diyar cumi çinir, car çinir. İ evveli icat kerde veraşt bibi Diyarbakır diyar çinir. Ama ek ma hana hali ma ana çizana babası. Xal Hacı Mazon ta hayat xu zafına zahmet yani askeri xud وقت غلط وقت سوتی yani te eşkin mar evvel وقت سوتی ra bahs biken وقت asker Kemal ondan sonra mesela Devsüt ondan sonra millet onu kıştır muhakkak yani te şahit bir yen te vir ondan sonra tıkı çidi teşkin var bunun bahs biken. Ez neşkena hani kalbi sönni menu ez neşkena minni mali men ma şimdi ma askerdir ma asker pellango ma qasra o ma erram ma pellango ma qasra o ma erram ma ucaz melek yasemiş vi ma ucaz bay ma ucaz tezkere guret ma rani ucaz diyor meki hem ma tezkere guret ma gere ma laf zahmet dini ma ör hal hazır ana ma hontada ma seker herkes qas hola diyor alemiz bivi zalimiz bivi holiz bivi xarabiz bivi ma hem şiddi ma şiddi ma yoruna وقت غلا سنه yani وقت غلا شما سنه ما نيد ما غلا غلا في ما ما في أطلع أخلوق قربة جاسبر سنيف قربة وقت ما ما هم غلا نيدي في ما غلا يوم في أطلس Von a mıntıqa şma yani von guev est a guev de zafına alim o medrese biv yani kom biv. Guev de bivi hay ma ispe esta hay ma guev esta merdumati ma ispe o bivi her şey ma pe o baba. Guya bîbî alimî bîbî her çî. Meselê alimana çend hev name yên heyat yên ra têşkin mar hina bini behs bik. Ela ma başit ay alimê yome yên xwe heq xwe ard tê ard tê berd tê ard. Mesela von von miyan e aliman yo Mala Saleh bev hina behsê yê kin acaba in Mala Saleh kom ev sini yo alim ev yani. Wille Mala Saleh bi xwe ez bi xwe nîzona kom ev û biyeyîş bî nome bî zafî bî tîmya tîmyan min û qedim min. Mala Salim. Mala Sa Mala Sadila bi wext mid bi min dî min dî. Hê her çi zonin û kefş kelamet yî bî min xwe wext mid vêj min dî uca ra me re ver zafî zafî zaf bî omê vê tayşî ma vaşta her kes xwe guherê xwe re viyarna walla. Mala Sa Mala Sadila ez zonim biva alem va welî va welî zafî o wext zafî eke bî tayê nîmên. Ez em mala Sadila ze ma ra von von keramet yê bi meze ti çira keramet yê dû veya ti şinawit bena yo keramet. La mi çi nî mi dî mi şinawit ez mi dî çî zonen mesela vizî se seba sebin bêro sebin mi î tedi dî mi î elamet mi tedi dî o eke îso tikê bawer nîken von hena nîya von hena nîya von heşet bîr yena von bîle se vatên zafî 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 xo keş kelamet xo ilm giroyn zafî o eke wext ma bî tay qedîya heme çî bi heme çî bi çîko merdim dest ra nêmo merdim nêkerd îr von çita îr von zor von zor von von an zor o aw zi kerd xo kerd çi. Wext şima mesela ti van newe serrî wo ma zon tiyara mesela hote heşte ser ver dersi Quran guretiş, dersi Quran dayîş yani zaf zor mesela ti dersi Quran çi wext başlı ke ti wext çend serrî bi mesela in ser ti çire zorî dî. Mi başlê Quran kerd ez hot heşt serrî bi mi başlê Quran kerd. Yavaş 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 pera ma mi resê îtya. Û ma zehmet şarê ma o dî. Ma nî şarê ma aynı da ders ma ra va aynı zaf zehmet ma ra dî. Allah nûr rehmet xo aynı ri war kero. Ma ma nî dî yin zaf ma o dî. Yin zaf cefa ma o dî. Mesela bayî mi von wext zi ma dersi Quran guroti von ma hina kut guroti ma benatê daron id guroti ma xu İşte çimon ra dûr depişti ma mesela yo heval ma nöbet gureti ondan sonra cêk ra esker jandarma bo min ma hina xu muhafaza kerdi mesela tîz hina çik dî yani. Mi zî dî, mi zî dî, mi zî dî. Dest yasax ib guretiş dest yasax ib. Dewlet het yasax ib. Pera pera min resay tîya. Her kes hol xu rî xu rî non ro, xirab zî heval xu rî non ro. Hina nîya. Mesela wextik comi qefilnev ondan sonra kerdiv axur ondan sonra Quran veşnen ondan sonra şaşık den arê mesela yo wext iz bi mesela o wext de tı çıre ezon azon yani Türki tı şınawıt veya tı di çıre? Azon Türki bi di azon ma ra va yasax o zî Erebçe va yasax o va şima nîwanenî va şima bonê. Cezê şima ino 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 hemî çî ma dîma la ma çire dî la hemî çî bi ma êrxor çîko keyf xo tê ome von dorya çîko keyf xo tê nîyome von zora ela ma seker ma hemî çî dî ma dest dî wele Qur'anî ma bê êşt kerra wele ma nimitî ma êşt bin erdî bin puyê Qur'anî puyê nêyena wesif nêyena wesif. Nîyena vatişî zî. Ey ez axa ma dî, Quran şidî, Quran şidî. Ela ma sekerd. Xal Hacı mesela bene ti xo kî xo ra behs bik, ti dew xo ra behs bik. Ez dew xo ra behs bikî vaşta. Wala mi vêrî mi îlken a şima ra va. Comî dew ma de omî viraştiş, Diyarbekir ra diyar comî ca ra çîn yo. Rek comî çîn yo. Awa comî ma de virazîya. Hewi Quran bêrdî bihermîyo çi dirrî xo bêr çi bî û rênê pera pera ya pera pera û bê resa û ana ana hone her kes ra esena. Wele hena bî. Wele Quran hewi bêrdî însan tersonon ver tersonon dewlet ver kêrd erd erd puyê lener îş bî lener îş bî. Ey tikin holî ser îso bawer dikin. Ey tikin ez xerabî ser îso bawer dikim. On alqede nîya. Mesela mayeke oynin erdo ser mesela bisilmane zaf, bisilmane pir fat yani ana ser rina ma oynin bisilmane zulüm vinen, heqeret vinen. Ondan sonra oni bin destê, ondan sonra zalim ser yeni hüküm ken yani acaba sebep ye yani çito yani çi sebep ana bisilmane bin destê? Sebeb wexta hüküm koti kum dest o dizê ma wa. Kum ben o bab. Devlet ben millet ben kum ben o bab. Wext koti koti kum dest o dizê ma wa dizê şima niya. Ab sebebe zulüm zaf, zalim pi zaf, hüküm zaf. O hem herkes insan. Peki mesela Müslümanı mesela semet en bindesti ra bixelisiye yani mesela sebi ki yani en bindesti ra xelisiyen ondan sonra o ana dünya o qalayın yani vatış yani. Qe xelesnayış nome Allah'yo. Komik Allah kerdi evvel dina hatta peyne dina xelisiyo. Soni u xelisiyo. O komik Allah ne kadar zaten esfere safini şu. Hemme şu. Her şey şu. O yüzden var zemina. Hemme şey Allah'yo. Hemme şey Allah'yo. Allah haşa da Allah için haşa. Allah yo Allah. Ze Allah yo ze yüzüne. Ema başsa aynı zaf zulüm ki de in vati ze ma var. Ne vati ze ma ne? İn fazla vati ze ma var. O ha ma başsa. Mesela von vakti Arabe Çin'i ondan sonra millet pe payşen pe asperoşen ondan sonra pe heroşen mesela mazon ki şma mesela tiyara devana şen Diyarbakır şma xur nevala ardı şma xur eşya ardı rızk ardı yani şma seni şen omeni. Ma şen pellango şen pellango me. Pellango. Er xu pellango şe pellango me. Mesela şma hoca çend roj mende şma çend mende. Des roj. Ma xu şe o pez hadra şe ko ma ben şe ma xu yavana men. Yavana men. Yani şma xu ser şen şma pe hevalan xu şen. Pe hevalan xu ser nişkin şu berek. Yani pe xu ser nişkin henek artıyara şu Diyarbakır şu Elaziz şu Erzurum. Pe yo şeyh nişkin şu. Vağzış ma devd şma çim meşgul bin bahçe. Cet cet rometen av fek sabah yok fek xurreti cet xu kir cet xurreti. Meşgul cet. İsum mehluk xur pe cet yaşamış. Pe cet yaşamış. Te çi vaxt devra veja tomiye bajar çölik. Ez ere ere umya eren ere umya maşi ma gere maşi Diyarbakır'a maşi Erzurum'a maşi Muş'a maşi Devon Nazdosu dürü ma gere tabi gere gere mana ere umya ere ma devre beyi. Mesela te çansarı ve te zevce hal hacı. Allah sen sen Siya sosyal biraz devriyor. Mesela eğer ez nev zevcin, ez işte zevac hazırlığıyken yani tiyena yani cini cumhur da ya mesela telefonu sen mesela yani tıçı inze nev zevcin yani tiyena çı beklenti töz ve yo vatıştı yenir öz. Ateş mi de başta bir çata çata zeri bav. Keyif koyum çata der bome zeri hor ve Irak sekeri Irak haftiyen. Çatık ben muhabbet. İster hol ben, ister harab ben. Keyif koyum ister niyo ben harab ve hol ve kabul nikey. Ana Geli temaşe ma Xal Hacı Mahmud ma yer zaf teşekkür ken ma Allahu Teala en ömür ahiret veşi bici selameti bici rahme xoyira mara dürne depeş. İnşallah başka vakti ma qayl hana in ihtiyarın mar ma tıkıçı bişna ondan sonra şımaz güveştariyim biki ondan sonra güveş yin serene o selam alışma hemen serv ondan sonra ma mikrofon don Xal Hacı Mahmud eğer yo çıkıp peyin nevonsa inşallah ma yere hatır vazı maşın Xal Hacı Mahmud çıkvon mara. Mara şmar çıkız ne vona. Eval zaf maqdara meşmekri. Akıl bir niye çiz niye akıl müşevveş biyo. Biyo her biyo. Herkes xur ay xuz xuyarna var. Yon ze yon ranni yarna. Yon nyon haval xura cirun xura. Nibat ma mesela hon sıkıntı ma sıkıntı bes. Herkes xuz xuyarna var. Holo holo hol yarna var. Xarabız xarab yarna var. Allah razî bi xal Hec Mehmûd ma lew non tu desa û mar dua bik bisilmanar dua bik İnşallah dua şima ma îno ken meqbul Allah rehetî bid. Gelî temaşe xal Hec Mehmûd zaf cigriyon ondan sonra tike çik demek yên vîr wiz qayil niyo ma re vaj fat ev vatiş yê hasir çimon yê zaten ma zon vonse Sılam Allah şima ser. Evet. Evet. Wiz von yani ör qal wexte qal ne inşallah in durum ma şımar yo nasihat şımar yo gueşaro inşallah şıma ken gueş xwe o sılameti Allah şıma ser selam.